แล้วให้ตั้งนะโมสามจบ กล่าวว่า Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Sīvalī ca mahāthero, devatā narapūjito, soraho paccayādimhi. Sīvalī ca mahāthero, yakkhādevābhipūjito, soraho paccayādimhi. Ahaṃ vandāmi sadā Sīvalī therassa etaṃ guṇasavattilābho bhavantu me.